Hola amigos de Medina Carlandia, tienes un Toyota Sion. Me parece que la del Prius también es parecida a la suspensión. Hoy vamos a estar arreglando unos ruiditos que tiene este coche, que tienen que ver con dos cosas. Primero con la barra estabilizadora, pero de una vez también cambiamos estos cubrepolvos de aquí de la dirección hidráulica. Es increíble como estos Toyota, ¿verdad? Ya está rota el cubrepolvos y no está tirando ni una gota de aceite. Si se dan cuenta, está limpiecito, seco este coche, aunque estamos en Arizona. Lo único que veo un poquito, ¿verdad? Ahí en esa parte, ¿verdad? Tiene un poquito de aceite. A ver si luego le hacemos algo a esa parte. Pero lo que es la caja y el motor no tiene ni una gotita. Entonces hoy vamos a estar cambiando esa parte, ¿verdad? También vamos a lo que es la barra estabilizadora. Lo único que estaba viendo diferente a lo que es el Jetta y otros coches es que ¿verdad? Lo que es de la barra, el tornillo lo tiene arriba. Si se daban cuenta, en la mayoría de los coches, como los Hondas, los alemanes, esto está al revés, ¿verdad? Esta cosa va de arriba para abajo y esta va al revés, ¿verdad? Entonces ya pues los pasos pues ya se los he enseñado. Me tocó la sorpresa este coche, ¿verdad? Que le acaban de cambiar los rotores o los discos, como le dicen en México, ¿verdad? Acá les dicen los rotores o rotors. Entonces, ¿verdad? También estoy viendo que los links o los cacahuates, ¿verdad? De la suspensión son los largos, ¿verdad? Creo que la RAV4 creo que es parecido. Y entonces ya los compré, ¿verdad? Entonces les vamos a cambiar esos parece que son muy fácil de cambiar, ¿verdad? Vamos a sacar dos tornillos, 1 y 2, y ya se salen, ¿verdad? Pero lo que también quiero cambiar es, como si se dan cuenta aquí en la barra estabilizadora, esa goma ya está muy acabada, ¿verdad? Entonces por eso como que vibra un poquito. Entonces de una vez se los compramos, ¿verdad? Y se los vamos a cambiar. Así que vamos a poner manos a la obra y les vamos a empezar a subir los videos. Bueno amigos del canal, ya estamos aquí haciendo la segunda parte de cambiar la bota, ¿verdad? El cubrepolvos de lo que es la dirección hidráulica. Y si se dan cuenta, bueno, aquí le acabo de echar un poquito de aceite penetrante. Pero ustedes pueden darse cuenta aquí el estado en que se encuentra esta bota, ¿verdad? Lo más increíble de todo es de estos coches Toyota, ¿verdad? Es que, bueno, esa parte sí se amuela, ¿verdad? Esa se supone que cuando uno la está arreglando, tiene que quedarse parada, ¿verdad? Entonces el guardapolvos ayuda a que esa parte que está ahí no se empiece a deshacer, ¿verdad? O sea, la violeta. Y luego pues sacar esa pieza es un problemón. Entonces por eso es bueno que se haga este trabajo, ¿verdad? Para que no quede muy guanga. Ahí vamos a tener que ver esa parte, ¿verdad? Bueno, ahorita lo que está guango es ya la violeta. Bueno, esta parte, lo que es el link, ¿verdad? O sea, la última parte. Pero lo de arriba está bien, ¿verdad? Entonces decíamos cambiar esta parte, ¿verdad? Ya las compré aquí. Luego les dejo el link en mi eBay para que vean dónde las compré ahí. Y está más caro todo que en México, ¿eh? Por el envío, no sé, pero se me hace más caro acá. Pero como ven, verá que lo único que tenemos que hacer es aflojar que ya lo aflojamos. Aquí no tengan miedo de darle. El único problema es que les voy a decir, si le pegan aquí y la rótula ya está media fregada, lo único que van a hacer es que se va a salir, ¿verdad? Entonces lo que les recomiendo es hacer esto que hice aquí, dejarlo a nivel, como ven aquí, y entonces darle unos golpecitos aquí, ¿verdad? Bueno, más que nada aquí en esta parte. Y ya de ahí, ¿verdad? Con 3 que le di, pues, poquitos. Pero ¿por qué esta? Porque si no, miren, le pegan mucho a la orilla y entonces ya no va a entrar. Entonces, ¿verdad? Aquí lleva un seguro, ya lo aflojé y ya salió. Entonces lo que vamos a hacer ahorita solamente es pues sacar lo que es esta parte, ¿verdad? Aquí hay otro problema, ¿verdad? Por decir, a se afloja, ya la aflojamos. Que si le movemos mucho lo que son las vueltas,
entonces ya no va a quedar bien, ¿verdad? Lo que es la alineación. Pues casi siempre, bueno, digo casi siempre debería, porque muchos no lo hacen, es después de cambiar esto o cambiar lo que son violetas, toda esta parte, se recomienda llevar a alinear el coche, ¿verdad? No es barato aquí en Estados Unidos, dependiendo del lugar donde vayas está bien caro, ¿verdad? $75 te cobran, hasta 100, pero pues es mejor, ¿verdad? Lo que podemos hacer es arreglarlo bien y ya luego le compramos llantitas nuevas, porque esa ya tiene media vida, ¿verdad? Entonces le podemos comprar las llantitas de una vez y ya después lo llevamos a hacer la alineación. Entonces lo que pueden hacer, hay un truco aquí, que a la hora de aflojar esta parte nada más hay que contar cuántas vueltas le dan. Aquí lo que hice también es que de esta parte conté que nada más le di una vuelta. Entonces de aquí para acá, a la hora de sacarlo, le empiezan a sacar como está aquí, no sé si ya se aflojó algo, pero le empiezan a dar vueltas y cuentan 1, 2, 3, 4, 5, 15, 16, 17, 18, lo que sea, ¿verdad? Y entonces ya la sacan. A la hora de meterla, otra vez cuentan las vueltas. Si fueron 18, 18 de regreso, ¿verdad? Eso va a hacer que casi, ¿verdad? No varíe más que 1 milímetro quizás, ¿verdad? Lo que es la alineación, y así no se va a sentir tan feo. Porque si no cuentan y nada más lo meten al llegue o como piensan que esté bien, la llanta se abre o se cierra, ¿verdad? Entonces vamos a hacerle así, vamos a contar cuántas vueltas, ¿verdad? Salen, y ya después cambiamos esa parte. Lo único que no me fijé es que no traían estas cositas, pero le podemos meter, ¿verdad? Los hinchos esos de plástico, ¿verdad? Entonces le metemos esa, o podemos reusar estos, ¿verdad? Se ve que sí se pueden reusar, quién sabe el de atrás, ¿verdad? Entonces acuérdense, sáquenlo y vuelta y vuelta. Esto aplica para cualquier marca. Lo único que les decía es que esta parte de los que es este tipo de Toyotas la tienen por arriba, los Jetas, los Hondas la tienen para abajo, ¿verdad? Entonces ahí nada más fíjense en ese detalle, le dan vueltas y entonces empiezan a cambiar la pieza, y a la hora de meterla pues ya nada más cuentan, ¿verdad? Entonces no es un trabajo muy grave ni muy cansado, pero sí es importante para mantener el coche al 100. Así que vamos a proceder a hacer con lo que les dije. Bueno amigos, vamos entonces a hacer el truquito, a ver en cuántas vueltas sale. Ya salió de aquí, de esta parte, vamos a contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, casi sale, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ¿verdad? Entonces ahí está amigos, ahí está el secreto. Ya a la hora de meterlo, le damos las 18 vueltas, ¿verdad? Más o menos, ya lo había hecho una vez, entonces por eso ya sé. Entonces 18 vueltas y vuelve a estar casi al 100%, ¿verdad? Pues digamos el 90% de lo que lo dejaron. Va a haber una variación, pero por eso les digo que es bueno, ¿verdad? Hacerlo. Si se dan cuenta, aquí esta pieza está muy bien, ¿verdad? Todo el guardapolvos está durita. Aquí esta parte también, ¿verdad? Como debe estar, o sea, nada más es el guardapolvos. Pero si lo dejamos más tiempo, decíamos, va a empezar a arruinar todo y hay que cambiar aquí y allá, ¿verdad? Y esto no debe pasar en un coche de alguien que le gusta arreglar sus coches. Así que vamos a seguir procediendo. Nos vamos a sacar y el de allá, y entonces ya metemos la botita. Pues ya está amigos, no batallamos mucho. Aunque estas traen sus cinchitos esos, los zip ties como le dicen acá, preferimos meterle lo que es el de fierro, ¿verdad? La abrazadera. Se me hace más confiable, ¿verdad? Yo pienso que no pasa nada. Sí puedo no meterle ese, pero me da más confianza meterle la abrazadera de fierro, ¿verdad? Y aquí pues nomás abre esta otra vez, la que ven ahí, y se pone aquí, y ya nada más pues hacer lo mismo, ¿verdad?
agarra uno esta parte, mete uno en el link y ya le empieza a dar las 18 vueltas y vuelve uno a armar otra vez. Así que ya vieron que no es tan fácil, pero pues tampoco es difícil, ¿verdad? Entonces, del grado de dificultad entre 1 y 10, pues yo creo que, pues no sé, ser como un 6 o 7. Lo único que les recuerdo, por eso les hice la reseña, tener su gato de patín y sus 2 jack stands, ¿verdad? ¿Por qué lo levanté? Porque también, ¿verdad? Si ven luego los otros videos, vamos a cambiar lo que es la barra estabilizadora. Entonces, bueno, más que nada no la barra, sino más bien los links, ¿verdad? Los cacahuates estos largos y también la goma de allá abajo. Entonces ahorita ya se nos está haciendo tarde, no sé si lo terminemos hoy, pero vamos a seguir subiendo más información. Ahorita les subo cuando terminemos esta parte. Pues ya por fin pudimos, amigos, ponerles los seguros, las abrazaderas. Decidimos mejor reusar las de fábrica que estos zip ties. Pero algunos dirán, no, pues yo lo he hecho y queda bien. Y pues se respeta, ¿verdad? Aquí no estamos para decirles lo que tienen que hacer. Ya es lo que ustedes quieren hacer. Y aquí entonces ya le demos la primera vuelta. Vamos a contar, ¿verdad? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 y 18, ¿verdad? Ahí está, a ver si se dan cuenta, ahí ya son las 18 vueltas. Ya podemos regresar la contratuerca y podemos ya armar. Ya nada más quedaría pues meter otra vez aquí, ¿verdad? Ya le sacamos aquí el cacahuate y una vez se lo cambiamos. Y entonces pues ya esa es la manera simple, ¿verdad? Les digo, nunca queda perfecto, a veces puede fallar ahí algo. Entonces por eso es bueno siempre que cambien estas o el guardapolvos, siempre hay que llevarlo a alinear de ser posible, o si ustedes saben hacerlo, pues hagan ustedes. Así que nada más queda meter otra vez aquí, ponerle su tuerquita y seguro, y ya quedó el trabajo. Vamos entonces a mostrarles ahora la parte de cambiar el link. Ya ya lo quitamos, se quita de aquí, acá, ¿verdad? Lo tenemos por aquí, ya lo quitamos, es que está aquí. ¿Verdad? Va de esta manera, lleva un tornillo de este lado, otro de arriba, entra aquí. Lo chistoso aquí es que según verán la marca, es 6 milímetros. Eso es lo bueno, que aquí teníamos que lo acabamos de comprar por ahí, un jueguito de varios para tenerlos ahí. Entonces van a necesitar ese de 6 y una llave de 17 milímetros. Si es 17, entonces nada más se le mete la tuerca, se le da vuelta y ya sale. Entonces esta cosa ya aflojó, esta barra estabilizadora ya, ¿verdad? Entonces, y acá abajo, si se dan cuenta, ya le quitamos el plate, ¿verdad? Esta que tiene para sostener aquí. Y si se dan cuenta son 1, 2, 3, 4 de 17, y ya lo sacamos. Nuevamente aquí hemos dejado con el suegro la matraquita y entonces ya la estamos usando. Entonces aquí ya salió, ¿verdad? La goma ya está acabadona, ya está seca, ya está vieja. Entonces por eso ya la compramos, ¿verdad? Y pues ya nada más de cambiarla. Esta vez se dificulta un poquito, pero por eso les recomiendo que quiten de una vez los dos. Entonces vamos a quitarnos ese de allá para que quede flojo. También quitamos el link y ya queda completamente listo para cambiar los dos. Vamos entonces a hacerlo. Bueno, amigos, ya estamos de este lado. Y antes de quitar esa plaquita que libera lo que es la barra estabilizadora y las gomas que vamos a cambiar, les voy a mostrar cómo suena, ¿verdad?
Entonces, si ustedes tienen la suspensión de un ruidito así, o sea, claro, ya, o sea, va a ser más porque aquel está suelto. Pero si se dan cuenta, el juego que ya existía, vamos a echar la luz en esa zona. Vamos a moverle, ¿verdad? Entonces, esa vibración es lo que yo sentía, ¿verdad? Entonces, ese tipo de sensación de que como que pega es que exactamente la goma esa ya se deshizo, ¿verdad? Entonces, bien importante eso. Vamos a quitar la placa y ahorita les enseñamos. Pues ya salió la plaquita, amigos. Ya la quitamos y ahora, como se dan cuenta, ahí ya podemos proceder a cambiar esas gomas viejas que ya están muy duras con el tiempo, ¿verdad? Aquí en Arizona hace muchísimo calor, ¿verdad? El polvo, entonces ya están malonas, ¿verdad? Ya cuando también se ve esa parte, como eso, esa parte es cuando se ve cuando ya las gomas están mal, ¿verdad? Porque no debería moverse para nada. Así que ahí ya, pues ya se las nada más sacarlas, meterlas, hacerle otra vez esto, hacer el cambio y ya quedó el automóvil. Pues aquí están, amigos, las partes para quitarle ese ruidito a la suspensión, ¿verdad? Como vemos, estas están macicísimas, están buenas. Aquí están los links. Pues todo esto pues es chino, porque igual si quiero no comprar original Toyota, pues va a salir mucha lana, ya dependiendo el presupuesto de las personas. Hay unas partes que sí son baratas, como lo que son gomas y todo eso, pero otras partes salen muy caras. Así que entonces ya ustedes deciden. Ya esta es la parte que va a entrar ahí abajo donde quitamos la placa, y entonces vamos a quitarle ese ruidito de la suspensión. Así que vamos a ponérselas y ya se acabó esta chamba. Pues ya se nos hizo de noche, amigos, pero ya pusimos los links otra vez. Vamos a ver ahí para que vean la luz. Ahí están ya nuevos. Creo que la calidad está medio corrientona. Se ven un poco más fuertes estos. Yo creo que eran los originales, ¿verdad? Y estos son los chinos. Entonces vamos a ver cuánto duran. De todos modos, pues no valen mucho. Y vamos a ver, dependiendo cómo nos está saliendo muy bien este coche. Lo dejamos un rato. Pero ahí están, ¿verdad? Ya están los links. Ya cambiamos lo que es la goma esa que les habíamos dicho. Ya las plaquitas ya la pusimos y todo. Ya no se ve muy bien porque ya es tarde, pero ya quedó, ¿verdad? Entonces vamos a hacer el test drive mañana y les decimos cómo queda en este video.